тарих өйөсі достар. Һеҙҙе Темәс тарих тыуған яҡты өйрәнеү музейына виртуаль экскурсияға саҡырабыҙ. Һеҙҙең алдығыҙҙа 19 быуат аҙағы 20 башҡорттарында башҡорт өйөнөү йыһазландырыу экспозицияһы. Ҡышҡы мәлдәрҙә башҡорттар йорттарында йәшәгәндәр, йорттарын ныҡ һәм уңайлы итеп эшләргә тырышҡандар, ҡотло һәм йәмле булыуы мотлаҡ һаналған. Башҡорт өйөнөң төп элементтарының бере шаршау. Шаршау өйҙө ике өлөшкә урып торған. Ишектән уң яҡ өлөшө ҡатын-ҡыҙҙар яғы, бында балаларҙың һәм өлкәндәрҙең кейем һалымы, аҙыҡ-түлек һәм һауыт-һаба урынлашҡан. Икенсе яҡта ҡунаҡтарҙы ҡаршылағандар һәм йоҡлағандар. Йортта төп урындыҡ алып торған, урындыҡтың өҫтөнә һырылып тегелгән түшәк аяҡ-яраҡтары тирмәлә кеүек йыйыштырылған. Һәр бер башҡорт өйөндә урҙа эленгән, кемдең өйөндә урҙа бар, шуның өйөндә фәрештә бар иҫәпләнгән. Экспозицияда күрәбеҙ, ике балауыҙ һынды, ир һәм ҡатын кеше милли кейемдә. Ҡатындың башында ҡашмау, түшендә селтәр, быны тик кейәүгә сыҡҡан ғына ҡатындар кейә алған. Инде ир-егеттең кейеме күпкә ябайыраҡ, башында түбәтәй, өҫтөндә ябай итеп тегелгән кәзәкей. Мейес ингән ерҙә һулаҡ аяҡта урынлашҡан. Борон башҡорттар мейесте шундай итеп эшләгәндәр, самауырҙы урамға сыҡмайынса өйҙә ҡайнатҡандар. Бындай мейес сыуал тип аталған һәм мейестең суҡалтыһында һеҙ күрәһегеҙ хужалыҡҡа кәрәкле төрлө һауыт-һаба әйберҙәрен. Экспозицияда беҙ күрәбеҙ ағастан, еҙҙән, суйылдан эшләнгән һауыт-һабаларҙы. Арҡы планда күрәһегеҙ йөн иләр өсөн тараҡ, аш табағы, суйын үтек, еҙ батмус, еҙ ҡомған, еҙ самауыр, шулай ағастан эшләнгән битрәләр, аш табаҡтары, боронғо ағас үтек, май бешкес. Шулай уҡ башҡорттарҙың милли ризығы таҡҡанда һәм онды тарттырыу өсөн ҡул тирмәндәре ҡулланғандар. Йөн иләгес һәм артабан беҙ күрәбеҙ ҡатындың иләнгән йөндө әйләндергәнен. Йөн беҙҙең ҡалтырса тигән әйбергә урынлаштырылған. Ҡалтырса нимәһенә уңайлы, иләнгән йөндөң ҡыйы ла, саңы ла урындыҡ йәки иҙәнгә төшмәй, ҡалтырсаның эсенә урынлаштырылған. Шулай күрәһегеҙ, күн аяҡ кейемдәре беҙҙең Темәс ауылында борон-борондан күн етештереү заводы эшләп килгән. Бында халыҡ өсөн аяҡ кейемдәренән туфлиҙар, итектәр, галуштар етештерелһә, Бөйөк Ватан һуғышы осоронда һалдаттар өсөн тундар, ҡыҫҡа тундар һәм баш кейемдәре фронтҡа оҙатылған. Һеҙҙең алдығыҙҙа Темәс ауылының панорамаһы. Экспозицияның авторы ошо өйҙән боронғо Темәс ауылының төҙөлөшө күрһәтергә теләгән. Беҙ алыҫтан күрәбеҙ мәсет алдындағы йыйылған халыҡты, ябай һәм ҡатлы йорттар, 1862 йылда төҙөлгән беренсе урыҫ башҡорт мәктәбе, Хафиз Ғөбәйҙуллиндың 12 быуаттара төҙөлгән йорто, хәҙерге көндә был шәхси эшҡыуарҙың ҡулында, һәм музейҙың зданиеһы 1896 йылдарҙа Бөрйән Түңгәүер кантонлығы булараҡ төҙөлә. Хәҙерге көндә музей урынлашҡан. Әхмәт Зәки Бәлди үҙенең хәтирәләрендә яҙған Темәс ҙур ҡалаға оҡшаған ауылдарының береһе тип яҙып та киткән. Һәм панораманың алдында күрәһегеҙ һатыу өсөн арналған экспозицияны. Темәс ауылы шулай уҡ борон-борондан һатыу үҙәге һаналған. Һәр аҙна баҙар, йылына бер тапҡыр ҙур йәрминкә үткәрелгән. Был экспонаттар бизмәндәр, гөрҙәр, иҫәп шыты быға асыҡ дәлил. Темәс музейында айырым бер урында алып тора туҡыма һауыҡ станогы. Һәр бер башҡорттоң өйөндә ошондай туҡыма һауыҡ станоктары булған. Улар киндерҙе, етенде, йөндө эшкәртеп, үҙҙәренә хужалыҡҡа кәрәк һәм өҫтөнә кейем һалымды ошондай туҡыма һауыҡ станоктарында һуҡҡандар. Иң киң таралған туҡымаларҙың береһе ул киндерҙән эшләнгән, һирәк осрата ҡиммәтле туҡыма ул етендән эшләнгән. Артабан беренсе витринаға күрәһегеҙ, башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының еләне, ситтәре уҡал итеп эшләнгән, шулай көмөш аҡсалар тегелгән һәм ысын боронғо мәрйендәр менән ҡояш сигеү сигелеп эшләнгән һәм ҡиммәтле таштар менән биҙәлгән. Артабан ҡатын-ҡыҙҙарын көндәлек кейгән кәзәкей, ҡиммәтле туҡыма бәрхәттән тегелгән. Аҫта күрәһегеҙ һөлгө, ситтәре сигеүле таҫтамал. Артабан түшелдерек һәм янсыҡ. Икенсе витринаға күрәһегеҙ, башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының күлдәге, башыса ҡатын-ҡыҙҙар йәшел, ҡыҙыл күлтектәр ҡулланып үҙҙәренә күлдәктәр теккәндәр. Һеҙҙең алдығыҙҙа ҡыҙыл күлдәк, шулай уҡ селтәр, боронғо ысын селтәрҙе оҫталар өс шарттарында ғына эшләгәндәр, баҙарҙа йәки йәрминкәлә генә һатып алып булған. Хаҡы бер һыйырҙың йәки бер аттың хаҡы менән бер булған. Беренсе тапҡыр ҡашмауына селтәрле ҡыҙҙар үҙҙәренең туй көндәрендә кейә алғандар. Артабан ҡалпаҡ, ҡиммәтле туҡыма бәрхәттән тегелгән, бик ҡиммәтле һаналған. Ни өсөн? Сөнки өҫтәре һәм уның ситке яҡтары ысын көмөш ептәр менән сигелеп эшләнгән. Артабан күрәһегеҙ 1945-50 йылдарҙағы башҡорт ҡатын-ҡыҙының туй күлдәге һәм уның өҫтөндә француз яулыҡ. 1812 йылғы
Ватан һугышынан башҡорт ир-егеттәре ҡатындарына ошондай яулыҡты бүләк итеп алып ҡайтҡандар, ләкин Рәсәй мануфактураһы осоронда тап ошондай яулыҡтар сығарыу сәбәпле бөгөнгө көндә ысын француз яулығы икәнен айырыу ҡыйын. Артабан күрәһегеҙ идеү һәм һарауыс маңлай бәйләүсе, артабан күрәһегеҙ янсыҡ.